Echonan tres, diesnuebe i binti ta bisa nos, Repentí anto i kombertí, pa boso pikánan wòrdu kitá, pa tempunan di refreskamentu por bini for di e presensia di Señor, i pa e por manda Hesus, e Kristu, destiná pa boso. Laga nos uni huntu den orashon. Bondadoso Dios di amor, Dios di pas, ata nos un bia mas den bo presensia. Kontra bo nos a faya i kontra bo so nos a peka. Nos ta kansá di kai i lanta bèk. Nos ta kansá di purba despues bolbe laga bai. Nos ta kansá di trata na hasi bon, despues tòg nos ta terminá hasiendo loke ta malu. Obra den nos un revivamentu spiritual berdadero. Refreská kada un di nos i yena nos mas ku e poder di bo spiritu santu. Pusha nos bèk den bo brasanan, o Dios, i yena nos bida ku speransa i fe atrobe. Keda papia na nos konsenshi di dia i anochi te ora ku bo spiritu obra un kambio den nos. Duna nos atrobe e goso di bo salbashon i produsí den nos e hamber i e set pa bo palabra. Ta nos orashon den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amen.